Matahari. Orang pada berantem lihat aja. Hei, ada apa ini rame-rame? Gua orang tuyul. Eh, gua bukan tuyul, monyet. Gua tanya, lu datang ini ada apa rame-rame? Gua bingung. Apa mau demo? Lu nggak tahu aku dari kemarin udah 3 bulan. Ya belum. Pak Betawi ini kan tadi tuh Bapak Lurahnya udah datang, Pak RW-nya tuh. Orangnya gemuk-gemuk banget, sehat badannya. Bapak Camat udah datang. Oh, begitu. Hei, jangan suka beli tomat. Tomat itu ditaruh di dalam kuali, di dalam kotak ada buah seri. Iya. Kedatangan Pak Camat sama Pak Wali Kota, nih lu kenalin dari Kalisari. Gua, iya. Lu dari Kalisari? Iya. Gua tadi dari Kober. Siapa lu? Orang Kalisari yang lewat begini ya. Nah, Mana pipinya ada di Wiran. Nah, tapi tadi lewat, kalau gua tahu gua empuk. Lu cuma minta panjer dulu sama Pak Lurah lu. Ah, jangan buka kartu gua lo. Ya, ini dia. Hei, Lu takut? Apa sama dia nih baju hitam boleh lu takut. Seharusnya yang lu takutin jangan sama dia. Sama siapa? Pak Camat boleh lu takut. Terus. Ayo. Eh, jangan suka makan gado-gado. Basi. Lewat. Ada duit seperak gua tuangin. Datang kemari jangan bakal bodoh, gua gerak pada gua gamparin. Buset deh. Pak, beri gambar, Pak, ini Pak gimana, Pak? Udah gitu-gitu nggambarin orang. Eh, ada lagi jalan-jalan ke Solokan. Ngapain? Gua Bang Lindung gua pancingin. Depan gua ngomong jaga bang belakang kolokan, batang itu gua kencingin dah lo. Buset, gua mau dikencingin. Emang gua makan jengkol kecil-kecil? Lu makan. Lu bahas lagi. Bukan kagak mau. Dah. Kata tuh jengkol. Ngomong udah ngomong, giginya udah ngomong. Sono kentang, kemari kentang. Kentang yang itu kita bagi tiga. Lah, banyak amat. Lu nantang, gua nantang, lu pukul gue yang jaga. Oh, buset. Ya. Oh gitu. Ya, ya. Gua kalau gua lama-lama kesian Bapak Lurah, Bapak RW, Pak Camat. Eh, Pak Lurah mau udah makan. Iya. Yang makan, yang jual makan siapa? Gua. Oh, jadi kita nggak usah lama-lama. Ya. Ya, sono sono gaduh kemari gaduh. Ya. Bikin contoh ke cermek. Ya. Situ diadu, sini diadu, Pak RW, Bapak Camat, Bapak Lurah, saksiin rame-rame. Boleh. Ayo, Sekarang. boleh. Ayo. Ayo. Boleh. Boleh. Nah, jadi kalau emang lo mau masuk, sebagai persyaratannya palang pintu lu jatuhin dulu. Oh, berarti kalau gua masuk ada persyaratannya. Karena ini acara bukan sembarangan. Kunci Pak Betawi. Ya, Cari kalau gua jagain lu gua boleh masuk. Baru boleh masuk lu mah. Kita jatuhin dulu. Baru gua kalau yang jatuh gua boleh masuk. Gak bisa. Jadi kita gua jagain lu. Lu mau kelahi dulu sama gua. Baru kelahi sama gua. Boleh. Ayo gua masuk. Dewa, guruku yang dari wetan, berikan aku kekuatan. Ngapain sih? Lama banget, mantep banget. Eh, gua nambah ilmu. Lama banget. Dengerin. Lu dengerin dulu. Ya. Guruku yang dari wetan, berikan sejauhan kekuatan. Menjatuhkan palang pintu sebagai persyaratan. Saya mohon sama Pak Lurah, Pak Camat, tolong rokok sama kertas balik. Buset, bukan rokok lu mah. Rokok. Bisa banget. Jangan takut. 5 kali gigi, gigi panjang gitu. Orang-orang hidup panjang. Apa gua pegang? Beres dulu. Apa berantemnya? Gua jago. Pelan-pelan. Ayo. Bayarannya dikit. Buset, lu ngapa ngomong-ngomong? Kucing main kucing. Pukul. Bayar. Ya. Wah, ini wah. Ya, ya lu mati dulu aku kubur. Ini kenapa Pak Lurah mau jangan? Ya. Baiklah mati. Benar nih. Tepuk tangan, tepuk tangan. Mereka mati dah jangan bengek. Gua punya apa? Gua punya apa, ya? Lu pelan-pelan aja. Awas, awas. Ada ilmu. Lu ingat, toh? Lu bakal berantem sama saudara lu. Bukan saudara gua. Lu anak siapa emang lu? Hah? Lu anak siapa? Anak penawir. Lu anak Banawin kan? Gua naik siapa besok?